Halo guys, welcome back to my channel. Oke, kali ini langsung saja kita ambil orderannya. Orderannya ini ya guys, gorengan sama es cincau dan itu ya. Ini gorengan bisa. Gorengan pisang campur 10.000 ya. Oke guys, gorengannya sudah guys. Lanjut kita ambil es cincaunya. Wow. Ini sih ambil es cincau. Iya. Iya. Oh iya. Iya kayaknya. Iya, dua.
udah guys, lanjutkan guys. Oke, waktunya kita antar ini semua. Yoi mangan. Tahap 3 ya guys. 43.000. Oke guys, langsung saja kita antar. Dekat banget ngantarnya guys, dekat rumah lagi ya. Di sini doang ngantarnya guys. Asik. 45. Sama. Oke, sekian aja pertemuan kita pada kesempatan kali ini. Tidak banyak basa-basi, udah beres ya, beres aja guys ya. Oke, langsung saja telolet om dekat rumah.